Jadi ini yang dinamakan pohon lengkuas ya. Potong. Ini Kang, pohon lengkuas ini biasa sering dipanggil itu dalam bahasa Sundanya apa Kang ini? Laja. Laja ya, pohon laja. Tapi bahasa Indonesianya mungkin lengkuas ya. Potong. Oh, ini akan melakukan penyadapan lengkuas. Pertama kita dipotong dulu. Itunya masuk pakai plastik perapatan ya. Itu ditali nggak? Diikat ya. Itu diikat ya. Jadi ini teman-teman sedikit informasi bagaimana caranya penyadapan untuk mengambil cairan dari tanaman ataupun dari pohon lengkuas ya. Pohon lengkuas ini bisa dijadikan beberapa obat. Salah satunya biasanya sering digunakan cairan dari lengkuas ini untuk pengobatan demam ataupun batuk. Ini caranya terutama pertama-tama dikupas bagian pucuk atasnya, lalu diikat dengan plastik. Terus Itu supaya apa Kang? Kalau ditundukkan kayak gitu gimana tuh? jadi airnya turun. Airnya turun ya? Oh iya. Turun ditampung pakai plastik ini. Oh iya. Jadi teman-teman jangan lupa ya, kalau ingin mencobanya ini banyak sekali dari orang-orang tua dulu sering sekali digunakan pohon lengkuas ini untuk pengobatan, dan ini salah satu cara pengambilan atau penyadapannya seperti ini. Kita menggunakan plastik perapatan, lalu kita menggunakan tali rafia ya untuk memotong dan ataupun untuk menali satu tangkai dari pohon lengkuas ini. Untuk teman-teman bisa saja menggunakan pohon lengkuasnya bisa 2, bisa 3, tapi berhubung ini lengkuasnya satu di sini, jadi kita menggunakan satu aja. Tapi alangkah baiknya mungkin bisa digunakan 3 batang Bisa. pohon lengkuas. Tapi ini saya mencoba untuk menggunakan 1 batang pohon lengkuas. Lebih banyak tangkainya. Yang dipotong lebih banyak tangkainya. Ya, itu itu nggak mau disatuin lagi nggak? Mau digabungin Kang? Nah, jadi ini akan dilakukan pemotongan lagi. Jadi hasilnya supaya maksimal ya. Ya, ditakutkannya 1 batang tidak keluar airnya, cairannya. Jadi bisa ada stok dari 1 tangkai pohon lengkuas yang satunya lagi. Jadi seperti ini nih. Coba. Oh iya, dipotong itunya. Ujungnya jangan terlalu pucuk mungkin ya. Jangan terlalu pucuk. Kita masukin ke sini lagi. Nah, masukin ke situ lah. Kita coba buka lagi lah ya. Jadi tadinya kita mau menggunakan 1 tangkai, tapi kita menggunakan 2 tangkai. Ditakutkannya 1 tangkai cairannya tidak terlalu banyak ya, tidak banyak keluar. Mudah-mudahan dengan 2 tangkai ini cairannya cukup banyak. Dan ini kita melakukan prosesnya di sore hari ya, kira-kiranya ini jam 5 sore. Tapi nanti kita tunggu beberapa waktu atau beberapa jam. Biasanya diambilnya jam berapa Kang ini? Pagi lah. Pagi jam berapa? Di jam 6. Pagi jam 6. Mungkin jam 6 jam 7 ya Kang ya? Kalau siang mah itu airnya kena panas. Oh iya, jadi harus pagi-pagi ya. Jadi supaya lebih segar juga mungkin dari tanaman pohon lengkuas ini. Ini di berbagai tempat tentunya sangat berbeda-beda ya nama pohon ini. Bahasa Sundanya ini laja Kang? Laja ya. Laja ini bisa digunakan untuk pengaruh makanan. Salah satunya dalam rendang mungkin ada ya. Rendang, gulai itu biasanya suka ada lengkuasnya. Ini kita tunggu sampai besok.
pagi. Nah ini udah ya, kita tunggu dan kita coba hasilnya seperti apa nanti. Ini kosong ya, kosong. Jadi caranya seperti ini, ditahan. Ini biar sedikit merunduk pohon lengkuasnya. Nah sahabat, jadi pagi ini kita akan ngecek penyadapan tanaman laja ataupun lengkuas ya. Kemarin sore kita melakukan penyadapannya ini, dan alhamdulillah kita pagi ini mengecek, dan alhamdulillah ini hasilnya nih. Ini hasilnya walaupun tidak banyak. Ini tadi itu kemarin ya, bukan tadi, kemarin. Kalau tidak patah, ini patah tuh. Ini patah. Kalau misalkan tidak patah mungkin hasilnya cukup banyak ya. Dan ini alhamdulillah walaupun segini juga dapat kami pergunakan untuk pengobatan, khususnya untuk pengobatan batuk ya. Dan ini salah satu rekan kita untuk mencoba untuk meminumnya, karena beliau ini kemarin itu sakit dan tidak kerja ya. Bolos kerja nih, tapi alhamdulillah sudah mempunyai surat keterangan sakit dari dokter. Dan ini saudara kita minum tuak laja. Nah, coba mau diminum sekarang atau gimana tuh? Diminum sekarang biar lebih bagus. Ya udah, sok coba diminum. Bismillahirrahmanirrahim. Ini langsung diminum ya. Nah, kumaha sana? Rasanya tawar, Cuman gimana sih rasanya air bersih gitu, nggak, belum ada. tapi ada aroma ini ya, lengkuasnya nggak? Ada sedikit. Ada. Oh iya betul. Tapi alhamdulillah ya, barusan langsung dipraktekkan, dan bahwasannya banyak sekali, bukan dari kalangan anak muda saja, bahkan dari kalangan orang tua dulu pun, bahkan tanaman ini sering dijadikan pengobat untuk batuk ya, khususnya untuk batuk. Dan ini tanaman lengkuas, ataupun kalau bahasa Sundanya ini tanaman laja ya. Dan mungkin itu beberapa cara bagaimana menyadap air dari tanaman lengkuas. Tapi sangat disayangkan ya, kemarin itu patah tuh. Ini patah. Kalau tidak patah mungkin hasilnya cukup banyak juga. Untuk teman-teman mungkin barangkali yang belum memahami caranya bagaimana untuk penyadapannya ya, jadi kalian dipotong ujungnya, jangan terlalu ujung ya, dipotong ini sehingga jangan sampai patah kayak saya ini patah ini. Soalnya tangkal ini cukup rapuh, dan kalau bisa, kalau misalkan ada 2 tangkai atau 3 tangkai, dipotongnya seperti ini, dipotong seperti ini, lalu dirapatkan atau ditempelkan seperti ini, lalu kalian tempel plastik yang bersih ya, bersih, lalu tali itu ke sini seperti yang kemarin saya kasih tahu, lalu ikat agar si agar si pohon lengkuas ini sedikit merunduk ya, jadi airnya itu bisa turun ke bawah. Oke, jadi teman-teman mungkin itu saja yang dapat kami informasikan. Terima kasih yang sudah menonton, semoga bermanfaat. Mohon maaf bila ada tutur kata yang kurang berkenan dan kurang tepat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.